Oh my god, guys, I think Phil Swift is here. Bro, that wasn't funny, dude. Okay, I'm muting that guy. Oh my god, guys, mentally retarded. Phil Swift! If I could stop being mentally retarded for a second. It's the white, his name is or whatever. Sawyer, I see you. Die! I know, I'm rushing! What the f- Kermit suicide. Oh man, that was so funny, bro. That was so funny. Ah. I only play this game to anger children. It's so funny just watching 9-year-olds out of anger. He gives me V-Bucks! Gorilla! High five. No, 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 no. Ha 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 ha